Nah, kembali lagi masih bersama di channel Lalu 28. Oke. Pagi-pagi udah olahraga, tarik-tarik sampan. Ini saudara. Baru kita selesai mancing dari tadi malam. Oke, saudara sekalian semuanya. Oke. Ini mancing dari tadi malam hingga sekarang. Kita nginep di tengah laut, saudara. Halo guys. Oke, itu guys namanya kepiting. Nah, itu dapat dari hasil tangkapan kita. Ini ngomong-ngomong, ini sampahnya lagi mogok ini, makanya didorong ini sama Iswandi. Selanjutnya ini kita lagi cari kepiting, cari base juga, cari ikan ini, dan kita cari rumput laut juga. Oke, ini guys juga ini. Oke.